Ve il Signôr, Diu des schiriis, al gjave di Gjerusalem e di Gjude ogni sorte di sostegn e di jutori, ogni sostegn di pan e ogni jutori di aghe. Il valorôs e il vuerîr, il judiç e il profete, l'induvin e l'anzian, il comandant di 50 e i grancj e il conseîr, il slolic di mistîr e l'incjantadôr. Ur darà i zovins par sorestants e ur comandarà int mate. Un dal popul al tiabiarà chel altri, ognidun il so prossim. Il zovin al sarà arogant cuintri dal anzian, l'om che nol vâl nuie cuintri dal grant. Un al brincarà so fradi inte cjase dal pari. Tu âs une manteline, fasinus di sorestant e cjape in consegne cheste ruvine. In chê dì chel altri al rispuindarà disint: Jo no soi un miedi, in cjase mê no je ni pan ni manteline, no stait a fâmi sorestant dal popul. Gjerusalem si è propit inçopedade, e Gjude e je colade, parcè che lis lôr paraulis e lis lôr voris a son cuintri dal Signôr, a sticin la lumade de sô maiestât. La lôr lumade e testemonie cuintri di lôr, a pandin fûr i lôr pecjâts tant che Sodome, nancje no lu platin, puars mai lôr, parcè che si preparin la lôr ruvine. Disêt: il just, chel sì che al à fortune, parcè che al gjodarà il ben des sôs voris. Puar mai lui il trist, i probarà la disgracie, parcè che i capitarà ce che lis sôs mans i àn dât dongje. Puar il gno popul, un canai lu ten sot, feminis lu parunin. Popul gno, i tiei comandants ti fasin straviâ, a ruvinin la strade che tu fasis. Il Signôr si jeve sù a incolpâ, si presente a judicâ il so popul. Il Signôr al plate cause cuintri di un anzian e cuintri dai sorestants. O sês vuatris che o vês fiscât il vignâl, il rafat dal puar al è tes vuestris cjasis. Parcè tibiaiso il gno popul e pestaiso la muse dai puars? Sentence dal Signôr, Diu des schiriis. E il Signôr al dîs: Za che lis fiis di Sion a son cussì superbioses, che a cjaminin cul cuel slungjât e cui voi che a cimìn, e che a van indenant dutis stiçadis, fasint sglinghinâ i anei tai lôr pîts. Il Signôr al fasarà vignî la rogne te crepe des fiis di Sion. Il Signôr al discrotarà i lôr cerneli. In chê dì il Signôr al gjavarà il furniment dai aneis tes cjavilis, des fibiis e des lunutis, dai rincjins, dai braçalets e dai vei, dai turbants, des cjadenutis tai pîts, des cenglis, dai verûts di bon odôr e des naines cuintri das stries, dai anei e dai rincjins tal nâs, dai pieçaments fines e des mantelinutes, dai sciai e des borsetis, dai spiei, des tonis, dai cjapelins e des vestagliis. E al sucedarà che in pen di profum a sarà robe fraide, in pen da cengle une cuarde, in pen de tonie une fasse di sac, une scotade in pen de bielece, e i tiei oms a colaran di spade, e i tiei valorôs in combatiment. Lis sôs puartis a German e fasaran corot. Bandonade la citât, a sarà distirade par tiere. Siet feminis a gramparan in chê dì un om sôl, disint: O mangjarìn il nestri pan e si vestissarìn cu le nestre manteline, dome che podìn jessi clamades cul to non, tirinus vie le nestre vergogne. In chê dì il butul dal Signôr al cressarà, in onôr e in glorie, e il prodot de tiere al deventarà braure e furniment. Par chei di Israel che le varan scapolade, al sucedarà che chel che sarà restât in Sion e chel che al restarà vîf a Gjerusalem, i disaran sant, ducj chei che a son segnâts par vivi a Gjerusalem. Cuant che il Signôr al varà lavadis lis sporcariis dai fîs di Sion e che al varà smondeât il sanc dentri di Gjerusalem cul spirt dal judizi e cul spirt dal svindriment. Alore il Signôr al crearà su ogni sît de mont di Sion e su dutis lis assembleis un nûl di fum vie pal dì e un sflandôr di fûc imborât vie pe gnot, parcè che parsore di ducj la glorie dal Signôr e sarà un ripâr, e une tende, une ombre cuintri da calure vie pal dì, un rifugjo e un ripâr cuintri dal burlaç e de ploie.